Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Боечьяс корисны, йӧз чукӧртісны. Собрана большая гуманитарная помощь от матерей, жён, детей. Кулӧмдінысь вӧрзьӧдчис нӧшта ӧти кыптас тыра машина. Чукӧртӧма 150-ысь унджык кӧрӧб да колана эмбур вылӧ сьӧм. Кодзувъяс дорӧ. Даём им возможность помечтать, даём им мотивацию к выздоровлению. Они верят, что всё возможно. Республикаса пыкӧса висьысь челядьлы серпасъяс вуджӧдасны ракета вылӧ да ыстасны космосӧ. Суседъяслӧн аслыспӧлӧслун. Ни мастер, ни мы не представляли, каков будет результат. Коми Республикаса Национальнӧй галереяын воссис Ненеч кытшысь серпасасьысьяслӧн выставка. Украинаса пленысь воӧмъяс пӧвстын эм Комиысь салдат, 37 арӧса мужичӧй. Минобороны серти, неважӧн пленысь мездісны Россияса 101 боечӧс. Найӧс регыдъя кадӧ ваясны Москваӧ бурдӧдчыны. Отсаласны и психологъяс. Та бӧрын миян дорйысьяс вермасны воны гортас да крепыда кутлыны матыссаяссӧ. Комиысь передӧвӧй вылӧ муніс кыптас тыра машина. Ыджыд пайсӧ чукӧртісны Кулӧмдін районса олысьяс «Материнская посылка» аньяслӧн котыр уджтас подулын. Пырӧдчисны асшӧр уджалысь, овмӧс веськӧдлысь, сиктса веськӧдлысьяс да прӧстӧ мелысь олӧма йӧз. Чукӧртӧма 150-ысь унджык кӧрӧб. Та кындзи и сьӧм, тепловизор, стрӧитчан эмбур да пачьяс вылӧ. Ставсӧ тайӧс корисны мобилизуйтӧмаяс рӧдвуж пыр. Усть-Куломский район Союза женщин Усть-Куломского отделения активно включился в эту акцию. Участвовало 19 поселений Усть-Куломского района. Собрана большая гуманитарная помощь от матерей, жён, детей. Собраны письма, открытки, конверты, обереги. Желаем нашим защитникам Отечества, чтобы держали боевой дух. Машинаыс 3,5 тонна сьӧкта да 6 метраысь кузьджык. Колльӧдӧ сійӧс Кулӧмдінысь том семья. Найӧ нуӧны коймӧд партия нин. Туйыс сьӧкыд. Пыравлӧны Сыктывкарӧ, Москваын найӧс стӧча видлалӧны. В ближайшее время весь этот груз окажется на передовой у наших ребят. В том числе в составе общих посылок у нас едут именные посылки, направленные родителями, направленные матерями и жёнами, которые также будут переданы из рук в руки нашим бойцам. Медшӧр грузсӧ боечьяслы ыстасны чужан му дорйысьяслӧн лун кежлӧ. Тайӧ 2000-ысь унджык кӧрӧб. Ставыс артмӧ республикаса правительство отсӧгӧн. Республикаса ныв-зонлӧн кӧсйӧмъяс лэбзясны кодзувъяс дорӧ. Челядьлӧн клиническӧй больничаын куйлысьяс дінӧ воліс космонавт-испытатель Сергей Кудь-Сверчков. Россияса герой висьталіс космосӧ лэбавлӧм йылысь. Та бӧрын онкологияӧн висьысь челядь серпасалісны бумаг вылӧ ассьыныс медшӧр кӧсйӧмъяс. Роскосмос отсӧгӧн серпасъяссӧ вуджӧдасны ракета вылӧ да ыстасны космосӧ. Что касается Земли, то когда я влетел в купол и увидел нашу планету с высоты 420 километров, я на мгновение застыл, не мог сказать ни слова, настолько красивой, необычная была планета. Сійӧ вӧлі космосын сӧмын ӧтчыдысь, но оліс сэні во джын. Сергей Кудь-Сверчковлы ичӧтсяньыс нин вӧлі шуӧма лоны космонавтӧн. Чужис сійӧ Байконурын, а быдмис космослӧн Россияса юркарын Королёвын. Но кодзувъяс дорӧ туйыс эз вӧв кокньыд. Сідз шусяна «Звёзднӧй отрядӧ» веськаліс 2010-ӧд воын. А ассьыс медшӧр кӧсйӧмсӧ збыльмӧдіс сӧмын 10 во мысти. Подъём. Прошёл контакт подъёма. Двигатели центрального и боковых блоков ракеты-носитель вышли на режим главных двигателей. Лун да воис МКС-ын суткинас вежсьылӧ 16-ысь, а космосӧ петтӧдз дасьтысьӧны кык вежон. Космонавтлысь висьтасьӧмсӧ том улов зэв сюся кывзӧ. Дерт, эмӧсь и юалӧмъяс. Шуам, аддзылісӧ сійӧ космосысь инопланетянинъясӧс, кыдзи пывсьӧны да кытысь станцияын босьтӧны васӧ. Весь воздух внутри станции, он осушается и кондиционером забирается. И мы обратно эту воду используем, пьём, то есть используем в пищу. Даже я вам открою секрет, мы в туалете собираем жидкое и твёрдое отдельно, жидкое опять перерабатывается, дистиллированная вода опять используется. Россияса 124-ӧд космонавтлӧн висьтасьӧм серти, космосын медводдза лунъяссӧ абу кокни, но вочасӧн пӧ велалан. А сэсся нин верман узьны пӧтӧлок вылын да ветлыны стен кузя. Висьталӧ Сергей и космонавтлӧн олӧмын медся тӧдчана здукъяс йылысь. взлёт волнителен, потому что ты боишься, что он не взлетит, потому что все космонавты очень хотят полететь в космос. А возвращение волнительно, потому что это всё-таки спуск в атмосфере. Вот, он такой достаточно специфичный, когда ты со скоростью 8 километров в секунду, как метеорит, летаешь в атмосферу, и там все процессы происходят независимо от тебя, и нагрев, и торможение, и прочее. Талун Сергей Кудь-Сверчков — Россияса Герой. Онкология юкӧнын бурдӧдчысь ныв-зон тшӧтш ичӧтик геройяс. Быд лун найӧ тышкасьӧны чорыд висьӧмкӧд. Но талун найӧ вунӧдісны дой йылысь да сетчӧны нимкодь мӧвпъяслы. И ассьыныс кӧсйӧмсӧ серпасалӧны югыд рӧмъясӧн. Аслыспӧлӧс вӧр-ва, шонді да, дерт жӧ, ылі кодзувъяс. Налӧн бать-мам да бурдӧдысьяс кутӧны лача, мый татшӧм арт-терапия сетас налы вынъяс. Та дырйи налӧн эм позянлун ыстыны медшӧр кӧсйӧмсӧ космосӧ, медым сійӧ збыльмис. Совместно с корпорацией «Роскосмос» отправлено два чехла для скафандров «Орлан» с детскими рисунками на Международную космическую станцию. Кроме этого, сейчас в космосе находится спутник, новый спутник «Скиф-Д», запущенный с космодрома «Восточный», на борту которого находятся детские рисунки, опять же, фонда «Юнити». То есть мы по-настоящему отправляем мечты детей в космос, то есть даём им возможность помечтать, даём им мотивацию к выздоровлению. Они верят, что всё возможно. Ёна кӧ кӧсъян, верман весиг космосӧ кыпӧдчыны. Челядь тшӧкыда кывлісны тайӧ шуӧмсӧ, но сӧмын мӧд вежӧртасӧн. А ӧні тайӧ шуӧмыс ышӧдӧ найӧс водзӧ тышкасьны раккӧд. И матысса кадӧ налӧн серпасъясӧн мичмӧдасны ракета, мый кыпӧдчас сынӧдӧ. Республикаса 138 олысьӧс вештісны корь кузя торъя дӧзьӧр улысь. Казьтыштам, ставныс найӧ лэбисны ӧти самолётӧн висьыськӧд. Вирусыс зэв опаснӧй, та вӧсна 21 лун став пассажирсӧ дӧзьӧритісны медикъяс. Заболевание довольно-таки грозное, не только тем, что это очень контактная инфекция. Висьӧмыс зэв лёк, торъя сьӧкыда висьӧны верстьӧ йӧз, ыджыд температураӧн. Вермас вайӧдны энцефалит, миокардит да мукӧд висьӧмъясӧдз. Бӧръяысь Комиын корӧн висьлісны 2014-ӧд воын. Тайӧ вӧлі сӧтка лоӧмтор. Талун висьӧм вывтасьӧ квайт регионын. Роспотребнадзор зільӧ кыскыны йӧзӧс вӧчны прививкаяс. Во чӧжӧн регионса общественнӧй наблюдательнӧй комиссия воліс 100 сайӧ шыӧдчӧм мыждӧмаяссянь. Быд серти нуӧдлісны прӧверка. Комиссияӧ пырӧдчысьяс ветлісны и МВД, УФСИН да регионса Минздравлӧн учреждениеясӧ. Мне сегодня очень приятно, впервые, наверное, за 15 лет. Меным талун вывті нимкодь. Медводдзаысь 15 воӧн ОНК-лӧн лоис ас керка. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти колян вося арсянь уджыс тайӧ туйвизьын пансис. И ӧні ті верманныд вӧдитчыны торъя кабинетӧн, кӧні позяс чукӧртчыны, сёрнитны, видлавны мытшӧдъяс, юалӧмъяс. Ӧні тіянлы кыпыда сета кабинетысь ключьяс. Общественнӧй наблюдательнӧй комиссия водзмӧстчӧ дон босьттӧг. Отсалӧны мыждӧмаяслы, кодъяс шыӧдчӧны дзескыдінысь петӧм бӧрын. Медся тшӧкыда ковмӧ венны юалӧмъяс, мый йитчӧмаӧсь оланінкӧд, медицина да юридическӧй отсӧг босьтӧмкӧд. Туйдысьяслысь ас система котыртісны Койгортса челядь садйын. Тайӧ вӧчӧма, медым кыскыны том уджалысьясӧс да петкӧдлыны налы: олӧма уджъёртъяс пыр воасны отсӧг вылӧ. Татшӧм система бура уджалӧ нин Койгортса школаын. На йылысь, коді рад пырысь юксьӧ тӧдӧмлунъясӧн, висьталас Татьяна Супряткина. Дисциплина пансьӧ формасянь. Физкультура серти инструктор Лариса Бурда лӧсьӧдіс ас методика. Эм и авторскӧй тренажёръяс, и ворсӧмъяс. Методикасӧ донъялісны нин регионса и федеральнӧй тшупӧдъясын. Ачыс Лариса Бурда шуӧ, могыс, мед челядь рад пырысь коллялісны кад телепон, компьютеръястӧг. Дети очень много сидят за компьютерами. Челядь зэв уна кад коллялӧны компьютер сайын, телепонъясын пукалӧны, а тайӧ торкӧ налысь дзоньвидзалун. Колӧ мыйкӧ такӧд вӧчны, и тайӧ верстьӧяслӧн медшӧр мог. Радейтны чужан сикт да республика тані велӧдӧны музыка пыр. Уна челядь оз тӧдны коми кыв, но сьыланкывъяссӧ велӧдӧны кокниа. Садйын эм торъя программа, мый сиӧма коми кыв сӧвмӧдӧмлы. Родина начинается с родины, с малой родины. Родина пансьӧ ичӧт чужанінсянь, кӧні чужин, сэні и ковман, сэні и вӧчан мыйкӧ буртор. Детсадйын уджалӧ ӧкмыс воспитатель, эм логопед да коми кыв велӧдысь. Унджыкыслӧн велӧдан стажыс 35 воысь унджык нин. Та вӧсна том специалистъяслы тані вывті радӧсь. Именно поддержка молодых специалистов. Колӧ отсавны том специалистъяслы, ӧд на сайын аскиа лун, миян челядьлӧн быдмӧм сӧвмӧм. И тайӧ уджын колӧ налы отсавны. Учитель — учитель, учитель — студент, ученик — ученик. Туйдысьлӧн схема тані бура ладмӧдӧма. Отсасьӧны весиг полицияын уджалысьяс. Волӧны кадетъяскӧд паныдасьлӧмъяс вылӧ. Верстьӧ специалистъяс пыр орччӧн жӧ томъяскӧд. Опытный учитель, молодой учитель. Эм ыджыд опыта велӧдысьяс, кодъяслӧн стажыс ыджыд, но воӧны том велӧдысьяс, унатор оз на тӧдны, налы быть колӧ отсавны, мед кокньыджыка уджӧ пырӧдчисны, ӧд школаын уджыс и збыль абу кокни. Школаын восьтісны и педагогическӧй класс, мед аскиа выпускникъясӧс бурджыка тӧдмӧдны велӧдысьлӧн уджкӧд. Гашкӧ, найӧ окотитасны сэсся лоны педагогӧн и некымын во мысти бергӧдчасны чужан школаӧ, но велӧдысьясӧн нин. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Койгорт район. Лузалес овмӧс ньӧбис Швецияса Икеа компаниялысь кык завод. Россияса правительственнӧй комиссия вынсьӧдіс миян котырлысь заявка тайӧ сделка серти. Сёрниыс мунӧ кык завод йылысь Ленинградскӧй обласьтын да Кировын. Это понятное для нас производство. С Вяткой мы уже работали, а что касается Тихвина, то там технология производства фактически идентична. И у нас есть понимание, как выстроить работу. Главная цель, которая сегодня стоит перед нами и российским правительством, это возобновление производства, сохранение рабочих мест на предприятиях и защита трудовых прав работников. Став уджалан местаыс коляс, босьтасны содтӧд специалистъясӧс. Медшӧр могыс ӧні — вештыны тыр-бура удждон. Ӧд производствоыс некымын тӧлысь сулаліс, а йӧзлы колӧ уджавны и нажӧвитны сьӧм. Кывкӧрталіс Руслан Семенюк. Комиын видз-му овмӧс юкӧнын оз тырмы матӧ 200 специалист. Та йылысь сёрнитісны восьса ӧдзӧсъяс дырйи республикаса агротехникумын. Гырысь овмӧсъясын веськӧдлысьяс паныдасьлісны студентъяскӧд, нимӧдісны ассьыныс производствояс, мед кыскыны выль специалистъясӧс. Паськыдджыка Павел Королёв. Йӧв лысьтӧм серти Межадорса овмӧс водзмӧстчысьяс лыдын. Татчӧс сюрукъяс регионын медся йӧлаӧсь. Но кыдзи висьталӧны овмӧсын, ыджыд пай таӧ пуктӧны и тракторист, ветеринар да мӧсъясӧс видзысьяс. Но уджалан кияс оз тырмыны, мед кӧть и удждоныс зэв ыджыд. Ковмӧ весиг корсьны зільысьясӧс мукӧд регионъясысь. Шуам, том зоотехник Дарья Владыкина воис Сыктыв районӧ Удмуртияысь. Велӧдчигӧн на волӧма татчӧ экскурсия дырйи да шуӧма аслыс локны уджавны сиктӧ. Висьталӧ, оланін сетісны, удждон мынтӧны, уджыс воӧ сьӧлӧм вылас. Взять абсолютно любую сферу деятельности. Кӧть кутшӧм удж он босьт, быдлаын сьӧкыд, ставас колӧ велӧдчыны. Ме велалі нин и чайта, мый бура вӧча ассьым уджсӧ, кӧсъя и водзӧ тані зільны. Уджалысьясӧс корсьӧны и овмӧсъяс, кодъяс воисны агропромышленнӧй техникумӧ восьса ӧдзӧсъяслӧн лун вылӧ. Висьталӧны, турун пуктан кадӧ трактористъяс босьтӧны 180 сюрс шайтӧн. Но весиг тайӧ удждон вылас тӧлка механизаторӧс он корсь. Дерт, сямтӧм уджалысьӧс 25 миллионысь тракторӧн веськӧдлыны он пуксьӧд. Но овмӧсъяс дасьӧсь босьтны том йӧзӧс. Медшӧрыс, мед оз дышӧдчыны, а сэсся пӧ ставас велӧдам. Том специалистъяслы весиг мынтӧны содтӧд сьӧм да сетӧны субсидия керка кыпӧдӧм могысь. Есть у нас потребность в кадрах и в отрасли сельского хозяйства. Специалистъяс оз тырмыны видз-му юкӧнын, а сідзжӧ вӧр овмӧсъясын. Том йӧзлы пыр шуа: воӧй миян ордӧ, олӧй, уджалӧй. Верманныд кокниа ас керка кыпӧдны. Миян район талун медводзын керка стрӧитӧм кузя. Позьӧ босьтны субсидия стрӧитчӧм вылӧ и Минсельхоз пыр. Чередыс пыр мунӧ. Медводзын буретш найӧ, коді зільӧ аграрнӧй секторын. Но том войтыр оз тэрмасьны локны сиктӧ. Видз-му овмӧсын зільысьяс висьталӧны: сӧмын гырысь удждон да оланінӧн найӧ сэтчӧ ӧдвакӧ кыскан. У нас нет на сегодняшний день инфраструктуры в селе. Сиктын зэв омӧля сӧвмӧдӧма сідз шусяна инфраструктура. Шойччыныс некӧн йӧзлы. Уджалысьяс норасьӧны, мый челядьӧс некытчӧ новлыны. Некутшӧм занятиеяс, курсъяс абуӧсь. Карын позянлуныс вывті уна, позьӧ сӧвмӧдны кагаӧс быд боксянь. Та вӧсна талун сиктӧ оз окотитны воны. Торъя нин том йӧз, налы нинӧм вӧчны тані. Бӧр сэсся пышйӧны карлань, воласны кӧть. Кыдзи висьталӧны гырысь овмӧсъяслӧн веськӧдлысьяс, дерт, удждонсӧ му вылын зільысьяслы быть колӧ содтыны. Но колӧ и сикт-грездъясын олӧмсӧ кыпӧдны, и сэки том йӧзыс асьныс локтасны ичӧт чужанінас. Павел Королёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Республикаса национальнӧй библиотекаын нуӧдӧны Арктика лунъяс. Татчӧ вермас пырӧдчыны быд окотитысь. Мыйӧн нимкодьӧдас мероприятие, тӧдӧ менам уджъёрт. Шензьӧдана зэв ылі да тӧдмавтӧм на Арктикалы ковмис мортлӧн тӧжд. Ылі войвывлӧн экосистема вылӧ лёк ногӧн инмӧны изшом, мусир да биару перйӧм. Та йылысь вензьӧны Национальнӧй библиотекаын. Это уникальные экосистемы. Тайӧ уникальнӧй экосистема, зэв ӧдйӧ тшыкӧс и тшусяна антропогеннӧй сектӧдъясысь. Шуам, температура вӧсна. Сійӧ кӧ кыптас во чӧжӧн муртса 0-сянь да 2 градус вылӧ, вермасны лоны виччысьтӧмторъяс. Арктикалы сиӧм лунъясӧ студентъяслӧн диспут мунӧ кӧкъямысӧд во нин. Тайӧ каднас Комиысь велӧдчанінъяскӧд ӧтувтчисны Мурманскысь да Архангельскысь студентъяс. Ӧні быдмысь войтырлӧн эм ставыс, медым вӧчны туялан уджъяс да шедӧдӧм тӧдӧмлунъясӧн вӧдитчыны практика вылын. Вы можете предложить свой проект и реализовать. Ті верманныд вӧзйыны проект да пӧртны олӧмӧ. Комиысь проектыс абу на уна. Тайӧ вермасны лоны и велӧдан проектъяс, а вермасны лоны дзик тешкодь мӧвпъяс. Буретш татшӧмъяс вӧсна и артмӧны выль вӧвлытӧм на восьтӧмъяс. И позьӧ аддзыны, кутшӧм сійӧ збыль войвыв. Арктика лунъясӧ библиотекаын позяс видзӧдны документальнӧй фильм, аддзысьлыны ветлысь-мунысьяскӧд. Найӧ туялӧны войвывсӧ мотоциклетъяс вылын. Здорово, что проблемы экологии, проблемы... Зэв бур, мый экология, Арктикалӧн мытшӧдъяс майшӧдлӧны том йӧзӧс. Сідзкӧ, позьӧ эскыны аскиа лунӧ. Ми лыддям, мый туявны Арктика ті кутанныд тӧждысьӧмӧн, видзанныд сылысь экология аскиа олысьяслы. Туялысьяс эскӧны, Арктикаын миянӧс виччысьӧны выль восьтӧмъяс, и сэні позяс лӧсьӧдны выль сикас производствояс. На йылысь висьталасны библиотекаын. Нӧшта тӧдмӧдасны войвывса вужвойтыръяслӧн традицияясӧн, нуӧдасны мастер-классъяс, виртуальнӧй реальность отсӧгӧн путешествуйтасны «50 лет Победы» атомнӧй ледокол вылын. Алёна Терентьева, Ксения Лосева, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. Серпас, небӧгъяс дорӧ иллюстрацияяс да ас киӧн вӧчӧм гобелен. Коми Республикаса Национальнӧй галереяын воссис ненеч кытшса серпасалысьяслӧн выставка. «Земля за горизонтом. Енэж сайын му» — тайӧ ненеч да комилӧн ӧтувъя уджтас. Арктика культура дворечкӧд миян республика уджалӧ 2014-ӧд восянь нин. С тех пор каждые 2 года мы из фондов Национальной галереи готовили выставку для выставочного зала. Та кадсянь быд кык во ми дасьтім налы выставка. Ставнас котыртлім вит проект нин. Талун медводдзаысь восьтам выставка ненеч кытшысь. Уджъяс петкӧдласны миян сӧседъяслысь аслыспӧлӧслун. Надежда Выучейскаялӧн уджъяс — йӧзӧдӧм мойд, миф да легенда небӧгъяс дорӧ серпасъяс. А мӧд автор, Евгения Одегова, петкӧдчӧ войвыв вӧр-ва серпасъясӧн. Выставка паськӧдчӧма кык жырйын. Медводдзаыс эм ас киӧн вӧчӧм гобелен, мый дасьтіс Санкт-Петербургысь Елена Ткаченко. Ыждаыс 20 квадрата метра. Вӧчӧмторсӧ ӧшӧдӧмаӧсь рӧмпӧштанъяс вылӧ. Тайӧ нюрлӧн сідз шусяна имитация. Ни мастер, ни мы не представляли, каков будет результат. Некод эз чайт, мый ставыс тадзи артмас. Тайӧ зэв аслыспӧлӧс вӧчӧмтор. Тайӧ быттьӧ тундраын му вевттьӧс, мый Елена Ивановна вӧр-вакӧд ӧттшӧтш дасьтӧма. Сійӧ некымынысь воліс миян регионӧ, мед видзӧдлыны, кыдз вежласьӧ тундра, мед ставныслы сэсся петкӧдлыны. Выставка видзӧдысьяс нӧшта вермасны ворсны ненеч бубенӧн да пасьтавлыны национальнӧй кӧлуй. Экспозиция восьса март 15-ӧд лунӧдз. Москваса театръясын выль спектакльяс йылысь лекция эштӧдісны ГИТИС-лысь школа Сыктывкарын. Драма театрын ворсысь студент, журналист да юркарса олысьяс водзын висьтасис институтлӧн ректор Григорий Заславский. А тадз муніс пресс-конференция. Сы дырйи лоис тӧдса, мый театральнӧй искусство велӧданінкӧд Коми ёртасьӧ 2019-ӧд восянь. А тайӧ велӧдӧмыс школалӧн медбур велӧдысьяссянь тӧдӧмлунъяс судзӧдӧм. Я хочу поблагодарить коллег из Российского института театрального искусства. Кӧсъя аттьӧавны театральнӧй институтлысь велӧдысьясӧс. Асланыс топыд удж вылӧ видзӧдтӧг найӧ аддзисны кад и воисны миян регионӧ. Юксьӧны кужанлунӧн. Став велӧдӧмсӧ нуӧдам республикаын том йӧз да велӧдысь туйдысь вояс подулын. ГИТИС-лӧн ректор висьталіс, мый ӧні театр кыдз некор колӧ видзӧдысьлы. Торъя военнӧй операция дырйи сійӧ лоӧ социальнӧй терапияӧн. А ворсысьяслы колӧ быд лун выльмӧдны тӧдӧмлунъяс. Актёрская профессия — это дело которые тоже нуждаются в постоянном повышении квалификации. Ворсысьяслы пыр колӧ велӧдчыны, со бурдӧдысьяс пыр кыпӧдӧны квалификация. И оз кӧ тайӧс вӧчны, вошас кужӧмлун, удж. Мӧвпалӧны, артист помаліс бур вуз и ставыс. Оз ков нин велӧдчыны. А тайӧ абу сідз, мӧдарӧ, колӧ. Татшӧм интенсивъяс ёна колӧны. Радӧсь, мый Коми лоис миян уджъёртӧн. Талун ГИТИС-ын уджалӧны 527 велӧдысь, и велӧданін вермӧ ыстыны найӧс регионъясӧ. Сыктывкарса «Ника» вермис Россияса премьер-лига ворсӧмын Омскысь «Нефтяник» котыркӧд. Медводдза здукъяссянь миян вӧрканьяс петісны водзӧ. Медбура петкӧдчис Саиша Гранд Аллен. Я, конечно, Меным нимкодь татшӧм результатысь. Сы вӧсна мый став котырӧн важӧн нин эг дасьтысьлӧй. Чукӧртчим сӧмын ворсӧм водзын. Кыкӧн миян висьӧны на, врачьяс вӧчӧны ставсӧ, мед нывъяс ӧдйӧнджык бурдісны. Эскам, мый водзӧ мунысь ворсӧмъясӧ найӧ пырӧдчасны нин. Регыд «Ника» ворсас Ростов-на-Дону карын февраль 19-ӧд лунӧ «Пересвет» ЮФУ котыркӧд. А ӧні юӧртам республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лоас 14 градус кӧдзыд. Интаын термометръяс вылын 14 градус кӧдзыд. Усинскын термометръяс вылын 14 градус кӧдзыд. Печораын да Вуктылын лоас дзик ӧткодя 12 градус кӧдзыд. Чилимдінын термометръяс вылын 9 градус минуса. Ухтаын термометръяс петкӧдласны 12 градус кӧдзыд. Косланын лоас 9 градус нольысь улынджык. Мылдінын термометръяс вылын 12 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын лоас 11 градус минуса. Абъячойын да Сыктывкарын дзик ӧткодя 10 градус кӧдзыд. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс. Бура коллялӧй шойччан лунъяс да видзӧдӧй «Талун» уджтас локтан вежонӧ.